Bueno, aquí les voy a mostrar lo de mi sonido de mi carro, un Mazda 323, otra vez la muestra del sonido. Bueno, aquí les voy a mostrar, pues, para que lo escuchen ahí. ¿36 no? Le faltan los parlantes de acá. Obviamente que esto tiene mucho más volumen, sino que no le sumo esto porque ya sería bastante. Acá en este, como es un garaje cerrado, sería bastante. Tiene el doble volumen y suena muy claro, muy fuerte. Eso que le falta a la parte las puertas los baffles de la puertica del baúl. Esos ya se los vamos a meter. Por el momento usted tiene dos bajos en una caja sellada. Lo voy a mandar a hacer porteada para que eso suene, pues, obviamente mucho más duro. Una caja sellada y le vamos a meter los 4 parlantes con dos como estilo cornetas en la parte de la puerta del baúl. El baúl. Ahí le vamos a colocar eso y ya nos ponemos a concursar de nuevo. Ahí nuestro carrito ahí para ganarnos los platos. Bueno, espero que les haya gustado este video. Si quieren, pues denle el manito arriba o pues like, mejor dicho. Si quieren y subo más videos ya con el sonido nuevo, pues ya se lo vamos a colocar la otra parte nueva, con la caja porteada y todo. Espero que les haya gustado. Chao, onda YouTube.